Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä Gagauziya radio televizionu, programa "Eni gün" hem bän, Natalya Jelezova, herkezini selämneerim. Bu sabaa vakıdını birliktä geçirecez. Kalınız bizimnän GRT kanalında. Benim halkım zengin kendi adetlerinnän, onnar şaştırêrlar başka milletlerin insannarını. Gözäl adetlär kaldılar bizä dedelerimizdän. Biz onnarı koruyêrız hem dä ilerlederiz. Bu ay gagauzlar nişannadılar milli yortusunu Hederlez. Kultura zanaatçıları her kerä bakêrlar, bu yortu geçsin gözäl hem unudulmaz. Onuştan studiyamıza teklif ettim Düz ava oyun hem türkü ansamblisinin horeografını Viktor Gradinar studiyamızda. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hem dä Pulukçu Nikolay. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? İiyiz, hepsi. Şükür ederim, ani geldiniz bu sabaa bizä. Bilerim, ani gittiniz festivalä Azerbaycana. Onun için taa büün lafedecez, ama isteerim lafedeyim hem görelim, nasıl geçti Hederlez. İnsan mutlaka gördü, katıldı, sevindi. Biz dä sevindik, görärkän sizin gözäl kompoziţiyalarınızı, eni postanovka genä oldu. Herzaman söleerim, ani Düz ava oyun kollektivi şaştırêr bizi ölä bir spektakliylän, çünkü gerçektän bu oyunnar olêrlar nasıl bir büük spektakl. İsteerim annadasınız, nasıl geçti, nasıl hazırlanmaklar oldu bu yortuya? Hazırlanmaklar oldular pek hızlı. Herzaman bizdä ölä olêr. Bir ay var hepsini yapmaa, zerä yok. Profesional insannar hızlı katılêr da hızlı bulêr, ne lääzım yapmaa. Oldu taa islää, neçin ki bän hepsini beenmedim, benim gözümdän nasıl gördüm. Neçin ki vardı taa ii yapmaa. Nasıl, ama oldu, sanêrım ki, islää. Biz şindi ekranda göreriz, burada çoban oyunu, ölä mi? Ölä, biz çıkêrız, hem dä Hederlez için hepsinä çalêrız, ani geler Hederlez Gagauziyada. Bölä bizim vardı niyetimizdä koymaa bölä çeketmä oyun, neçinsä bölä bana geldi. Ani bölä olacek islää. Da oldu, gözäl oldu. Bölä, çünkü Hederlezä toplanêr çobannar. Ani hepsi bilsin. Hepsi bilsin, ani havalar diişildi, açıldı, hayvannarı lääzım toplamaa, çıkarmaa tarlalara. Sora burada bu oyunda çok oldu trüklar, çok elementlär oldu. Onnarı sanki toplamışsınız çobannardan, sanki görmüşsünüz onnarı, ya da birisi annattı mı sizä? Çobannarın oynaşmakları, açan onnar dinnenerlär, ölä sölemää. Nicä topladık. Ölä düşündük, ani ölä var nasıl olsun. Neysä gördük, nicä vardı, nicä olsun onnarda. Ondan da koyduk bölä. Bu kalpaklarlan hepsini, nicä atlêêrlar kalpaklar üstündän. Ölä niyetimä geldi, ani bölä oldu. Ani bölä göstermää. Sanêrım ki, çoyu, kim taa büük yaştan insannar gördü bu momentleri, bu oyunu, sanêrım ki, çoyu getirtti aklısına kendi dä gençliini. Çünkü ileriyä dooru biz görecez, momentlär var, ani gerçektän kullanardı gençlär ölä dartışmaklarda, ani göstersinnär, kim taa kaavi, kim taa uygun, kim taa hazır güreşmää mi ya da yapmaa nesä ölä gözäl elementleri. Nikolay, isteerim sorayım seni. Sizin oyunnarınız ölä mutlaka, hem dä siz ölä bir büük missiya getirersiniz bizim gagauz halkımızdan. Çünkü sizin oyunnarınızdan belli kulturamız, siz musaafirlerimizä açıklêêrsınız kultura, istoriya, hepsi belli bir oyunda. Nasıl siz duyêrsınız kendinizi bölä gözäl yortularda hem dä sţenaya çıkarkan? Duyêrlar pek islää, sanêrım ki, ani onnar. Neçin ki götürerlär bölä bir missiya, ani göstermää insana. Bän kendim oynardım da, duyardım kendimi pek islää, ani являюсь частью этого всего. Как бы. Nikolay, isteerim annayım senin duygularını, nasıl gerçektän bu oyunnar geçerlär senin içindän, hem nasıl görersin onnarı? Bän pek beenerim bizim oyunnarı. Biz savaşêrız onnarlan göstermää bizim adetlerimizi, ne yapardılar bizim dedelär. Biz bu oyunnarlan savaşêrız göstermää nesoy oynardılar bizim analar, bobalar. Dooru. Hem dä şindi gençlär sakınmêêrlar da taa çok oynêêrlar hem yortularda, hem dä düünnerdä dä, ani bizim gözäl oyunnarımız var, onnarlan da şenlendireriz hem insanı, hem dä kendimizi dä. Te burada şindi yollandı ölä taa kuvetli momentlär. Nu, biraz şaka da var bu erdä, ani küçüklär çıktılar, biz onnarın biraz şakalaştık onnarlan, kaldırdık onnarı, ani çıkmasınnar ölä. Gözäl, ama bän bilerim, ani çobannar halizdän şakacı insannar, onnar çok bilerlär ölä masalları, hep toplanarkana biri-birinä annadêrlar masalları eveldän kalma. Gençlerä dä sanêrım ki, burada da olacek çeketmää oyun. Biz açan küçüktük, bizdä bu oyun, nu, nicä insanca söleerlär, bız oynardık. Bölä bir oyun, da. Bölä sölenerdi. Üürendik şindi onun da. Bilmeerim, nicä başkalarda. Ama te burada o isteer tutunsun sopadan, ama o, как бы, biz vermeeriz ona tutunsun. O da çekeder bu oyunu ilk. Ona vuraceklar ilk. Aha, o lääzım. Bundan çekeder oyun şindi. Şindi dä kim urêr, o onu lääzım bulsun. Bulamadıysa da, lääzım kaldırsın kalpaa erdän. Ama elsiz. Elsiz. Aha, te burada şindi çeketti şakalaşmaa, çekettilär. Da, kendiniz deersiniz, ani bu oyunu tutêrsınız aklınızda küçüktän. Da. Şindi onu da göstereriz. Bundan da onu koyduk. Bu oyun taa çeketti biraz, vardı bizdä bir oyun. Konstantin Afanasyeviç biraz koyduydu. Ama diil ölä развёрнуто, pek azıcık. Bän düşündüm, ani именно bu çoban oyunda o pek islää olacek. Aha. Aldı kalpaa, taradı. Taradı şindi. A şindi hep bakêrlar onu debeştirmää. Gözäl, bu oyunda gösterdiniz, deerim, bütün adeti hem dä çobannarın oyunnarını. Hem deerim, ani küçükkän gerçektän toplanardı çocuklar da, yoktu ölä oyuncaklar, yoktu kompyuterlär. O çocuklar alardılar sopaları da duyardılar kendilerini nasıl askercilär. Ölä dä var. Ölä çobanın da, te burada Nikolay как раз var. Bunu da düşündük ölä yapmaa, şaka bir da oldu pek islää, sanêrım, ani. Enseyämedin ilmää, o zaman biz yardımcı olduk. Nikolay, söleyecäm bunu da, toprakta zor oynamaa, hem dä bölä trükleri yapmaa zor. Nasıl geçirdiniz bu işleri dä? Nasıl? Toprakta pek zordu oynamaa. Biz hazırlanardık, her gün biz savaşardık bu trükleri yapmaa sportzalda. Ani sora toprakta taa ilin olsun. Taa ilin olsun. Te burada çekederdi trükler, şindi, ama diil hepsi bizdä ii oldu, neçinki çocuklara lääzımdı taa vakıt biraz, ani hepsi yapsınnar birdän islää, ama sanêrım ki, biz taa onu yapacez, ani taa gözelledecez bu oyunu. Te bu da element pek zor, onu da, o ölä geler, ani pek ilin. Yok, yok. Ama o pek zor. Pek zor çocuklar yapmışlar onu. Bän deerim, hepsi elementlär toplu, ani ölä dizdiniz onnarı, ani eveldän, evelki oyunnarından. Şindi te burada Nikolay. Nikolay. Erlär topraa, bän söleyecäm bölä. Nikolay, nasıl burada duydun kendini? Pek zor. Arkaların acıdı sora. Acıdı. Kırmızı arkalar gezärdik. Burada da Viktor, bu da kolay diildi. İki çocuk sırtında. Vardı taa çok naşı vardı nicä göstermää, ama bizdä vardı hem, nicä sölemää, vakıt. Vakıt. Hem dä diil hepsi olardı çocuklarda, ama var taa çok truklar, ani pek gözäl vardı nicä göstermää. Burada kamçılarlan istärdik bu çobannarın, как сказать, неотъемлемая часть. Elementi, da. Çobanın ilk, bu kamçı, kamçı hem dä sopa çobanda, o pek öncä, bu iştän dä kamçıyı da kattık burayı. Ritual. Da. Hem dä biz bitkidä, nicä herbir oyunda yaptık, ani olsun birlik hem da, uygunnuk. Birlik, uygunnuk. Gözäl. Sora da teklif edersiniz kızları. Teklif ederiz kızları, oynarız kızlarlan. Şan nicä bir şennik, праздник. Yortu. Yortu oyunu. Yortu kızlarsız olmêêr. Yortu olêr, açan hepsi insan toplanêr, açan gözäl muzıka, gözäl kızlar, çiçeklärlän kulaanda. Gözäl, siz deersiniz, ani bekim neylär olmadı, ama göründü çok gözäl, çünkü bu dışarda, bu nicä полевые условия, hederlä sölä, ani dışarda onu nişannêêrız. Bän istärdim, taa islää olsun, ama oldu. Olacek, sanêrım ki, siz taa ilericiniz, taa kaavileştiriciniz bu oyunu. Ama da çok uzun da oldu. Herbir oyuna lääzım vakıt olsun. Uzun oldu, pek zor oynamaa, neçin ki 14 minut birdän oynamaa pek zor. Hem dä büük temp vardı. Hem dä güneştä kam kolay diil, açan güneş yakêr. Hepsi yorulduydular, neçin ki repetiţiyalar her gündü. Bitkidä, особенно bizdä vardı pek, pek çok. Bütün günnärlän biz repetiţiyada olurduk. Pek çok kolay diil, çünkü, tabii ki, söleerim, çünkü toprakta oynamaa zor, hem toz, hem güneş, hem dä diil ölä us, nasıl sţenaya çıkêrsınız da. Bu oyuna katıldı 16 kişi, çocuk, hem dä sora 16 kız. Sora da şindi bitkidä göreceniz, o pek çok. Bitkidä dä oldu büük-büük fleşmob. Büük fleşmob. Nereyi katıldı Gagauziyanın allim hepsi kolektivleri. 400 kişidän taa çok vardı uşaklardan. Toplandılar hepsi Gagauziyadan, hepsi uşakları topladılar, kızları, çocukları. Bizimkilerdän vardı Kongazdan bir 70 uşak, Çokmaydandan vardı bendä Burcan uşakların uşakları. Studiya Düzovadan vardı bir 40 kişi. Bizimkilerdän pak hepsi toplum oldu 150 kişi. Pak bizim uşaklarımızdan. Onnar hepsi bizim, hepsi Gagauziyanın uşakları. Bän, bilirsiniz, bän deerim, kimi biz üürederiz Nikolaylan. Nikolay da gözäl bir örnek aldınız üürenicinizdän, horeograftan. Siz dä şindi üüredersiniz uşakları Kongazda, ölä? Kongazda, Komratta, Düzova, Altınçeşmä, Kongazda. Çok uşak bizdä var. O hep приняли участие bu Katıldılar. Festivaldä. Te bakêrız, bakêrız, ne kadar çok o operator çıkardı bu taraftan, ama bu iki taraftan da vardı uşak çok. Sol taraftan da vardı çok, hep o kadar uşak, ne kadar burada. Önemli, ani bölä festivallerä katılêrlar. Bän gördüm, hem küçücüklär, bilmeerim, hem küçük, hem küçük te o burada arkamda. Düzovanın uşakları. Düzovanın uşakları. Şindi pak çekettilär. Ama pek, pek gözäl, ani kaç yaşında o uşaklar? Bir 5 mi? 5-6. 5-6 yaşından. Benim dä uşaam orada gezer. Aha, bravo. Çok gözäl. 5-6 yaşında onnar şindi oynêêrlar, pek beenerlär. Te biz Kişinövda bu Hederlezdän taa martın ayında, mart şardı. Da onnar katıldılar orada. Genä çıktılar bitkidä, pek beenerlär. Pek onnara bu geler islää, ani te, как сказать, гастрольная жизнь. Nu, ölä, gastrolnaya yaşamak. Onnar прямо... Onnar şindi annêêrlar, naşı lääzım çıkmaa sţenaya, nasıl lääzım duymaa kendinizi, kendini. Nicä biz, как сказать, как мы дышим культурной жизнью. Nasıl biz solêrız, nasıl biz hazırlanêrız, nasıl biz ilerlederiz, siz dä ilerledersiniz, dä uşaklar da annêêrlar, da ilerlederlär bizim işimizi. Bravo. Bilerim, ani hep bu avşam, açan geçti Hederlez, siz o avşam gittiniz Azerbaycana, neredä geçti festival. Türksoy uluslararası kurumu Cuzava türkü hem oyun kollektivini teklif etti Şuşa kasabasına, angısı haberlendi 2023-üncü yılın Türk dünnenin kultura baş kasabasının Harı Bülbül halklararası folklor festivalinä adalı Azerbaycan halkının liderin Geydar Aliyevin 100-üncü yıldönümünä. Nasıl geçti bu festival? Nasıl topladınız kuvedinizi dä orada da gösterdiniz kendinizi üüsek orada, deyim dä kendinizi Gagauziyayı temsil ettiniz. İsteerim te gençlär sölesinnär, Nikolay. Zordu festivaldän, Hederlezdän srazu yollanmaa samolötta Azerbaycana, perelötlarlan, ilktän Stambula, sora Bakuya, zordu. Zordu, ama biz bulduk kuvet da gittiniz. Da gittik. Viktor, ne söleyecän? Nasıl kablettiniz bu teklifi hem ne kadar önemli sizä katılmaa bölä zengin, üüsek? Biz lääzımdık taa mayın 1-indä gitmää. Neçin ki onnar orada şindän vardı repetiţiyalar. Ama bizdä vardı Hederlez, biz yoktu nicä ilktän gitmää. Da biz 6 mayında son Hederlezdän sora gittik oraya. Ama biz lääzımdık orada, biz aldık bizim kostümnarımızı. Bizdä sekiz para vardı, hem dä taa sekiz Azerbaycan çocuklar lääzımdı bizim oyunu oynasınnar. Neçin ki vardı çok az vakıt, biz yapmadık bu işi, ama başkaları hepsi, ideya bu festivalin konţertin, ani biz oynayalım başka oyunnarı barabar Azerbaycan oyuncularlan. Hem dä bizim oyunu lääzımdı oynasınnar başka çocuklar, başka kollektivlerdän. Ama biz, ölä oldu, ani biz taa gittik konţertin önündä, mayın 8-indä bizdä vardı ilk konţert. Repetiţiya yapak vardı, biz geldik, uçaktan indik otelä, birdän aldık çizmeleri da repetiţiyaya gittik. Onnar da tozlu. Uyardık repetiţiyada. Onnarı etiştirdiniz mi makar silmää bakalım? Silärdik uje bitkidä. Ama bu da var, bu da, çünkü dışarıdan gitmää samolöta, samolöttan da ölä üüsek ura festivalä, hep lääzım tertiplär dä olsun. Uyuyarak biz repetiţiyalarda uyardık, sora repetiţiya, sora genä uyardık. Horeograf deer, bişey diil, siz, biz bileriz, ani siz geldiniz. Pak, şindi kär. Nicä yapacanız, ölä dä olacek. Ama oldu hep islää. İlk konţert bizdä 9-unda vardı. Sora 10-unda, lääzımdı 8-indä olsun. Mayın diiştirdilär 9-unda. Orada biz köstek oyunu gösterdik. Ama bir 4 minutluk, diil bütün, neçin ki vardı kanunnar, angıları biz yoktu nicä, te hepsinä vererlärdi 4-är minut, zeedä yoktu. Biz birazçık topladık bu oyunu, yaptık taa kısadan onu da gösterdik. İlk günü 4 minut, ikinci günü biz dä 2-şär minut popuri yaptık Vengriya çocuklarlan bizdä vardı. Biz bu festivalin bir parçasını aldık. Şindi bakalım, siiredicilär taa bir kerä Cuzava türkü oyun ansamblisinin oyununu. Ne soydu bu oyun? Köstek oyunu. Köstek oyunu. Da. Şindi birliktä bakalım, festivalä dä alalım sizinnän birliktä, sora da dönecez programamıza. Hadi bakalım. gözäl, herzamanki gibi gösterdiniz oyununuzu, biz onu gördük. Ne şaşırdı sizi bu festivaldä? Nasıl buldunuz bu festivali? Ne kadar kollektiv vardı orada, Nikolay? Gençlär olarak gibi, sölä rusça isteersiniz. Gördüm, gördük portretleri soţsetilerdä, siz orada bayırlarda, gözäl tabiatta. Şuşada pek gözäl tabiat, biz gördük çok gözäl bayırlar, çıktık çok türlü portret. Sevindiniz, ani katıldınız bu bölä festivalä. Biz bölä yoktur taa gördüydük, bän yoktur taa bölä gördüydüm gözellikleri. Bän pek beendim bu kasabayı. Hem gözäl orası, gözäl. Gözäl. Viktor. Katıldıydı bir 30 kollektiv: Türkmenistan, Azerbaycan, Karakalpak, hepsi türk dünnä dillär, ani lafederlär, hepsi oradaydılar. Çok bän beendim türkmenneri, bän pek beenerim onnarın oyunnarını. Uzbeklär dä pek gözäl oynadılar. Bän onnardan taa pek beendim, ani nicä onnar oynadılar. Даже geldi ölä aklıma, bekim koymaa, значит, pek beenerim bakmaa, çünkü kendim için alêrım oradan bir şeylär, kendi sora bana, açan bän koyêrım oyunnarı, bu pek faydalı. Faydalı. Nu, nicä Nikolay söledi, pek gözäldi orada. Açıklıkta bizdä koydular sţenayı, bayırlar üstündä, pek açık soluk. Soluk. Pek gözäl. Bölä, действительно, ilk sıra, ani bölä açıklıkta biz bölä konţerti verärdik. Vardı biraz suuktu, ama gözäl oldu bitkidä. Şindän ne taa söleyim? Hem dä saalıınıza da fayda oldu, çünkü orada bayırların soluunu bütün güüdeylän solumaa, o gerçektän, ani, çok-çok faydalı. Hem dä sanêrım ki, yorgunnuk ta geçti. Yorgunnuk geçti, ama bu bölä açan festivallerdä sän gidersin, yorgunsun, diil yorgunsun, bu diil önemli. Önemli göstermää kendini, a yorgunnuk şindän nicä olacek ölä. Dooru, siiredicilär düşünmeerlär, ani arkanızda var zorluklar ya da ne, nasıl geldiniz ya da yoldan mı? Biz lääzım bitkiyädän göstermää. Herzamanki gibi siz üüsek burada gösterersiniz kendi programanızı. Nicä oynadık, bän sanêrım ki, ani ne, çünkü genä söleerim, bän dä oynadım, bän nicä tuttum formayı, herzaman isteerim onnarlan birdä oynamaa. Da çok islää siiredicilär bizi karşıladılar. Neçin ki bu oyun bir hızlı, temporitm büük. Bu onnarda taa yavaş. Turklar, onnar taa yavaş. Var Karadeniz, hızlı, hareketli oyun, ama taa yavaş oyunnar. Da biz vengerlarlan popuriydi, onnar biraz, onnarın önündä biz taa gözäldik. Neçin ki, ama söleerim, Azerbaycan oyunnarı pek zor, gözäl, neylensä bizä yakın, ama te bän bakêrım da, Türküz çünkü. Kalpaklar nicä onnarda bir, nicä bizdä. Hem dä oyun hareketleri biraz var, ani var bizim dä neysä bizim elementlär. Nikolay, sän ne örneklär aldın kendinä, hem nelär annadacan şansora kendi uşaklarına, kendi uşakları, angılarını terbiye edersin? Kendimä bän alacam bu eni dvijeniyaları, angıları bän gördüm türk kollektivlerdän, Azerbaycan, Türkmenistan, çok gözäl oyunnar onnar oynardılar. Bän çünkü işleerim önderici uşaklarlan. Uşaklarlan bän alayım kendimä dä örnek, savaşêrım sora göstermää onnara da nelär bän üürendim, annatmaa. Neçin ki onnar da festivalä katılaceklar, lääzım bilsinnär nicä. götürmää kendini, nicä göstermää. Ne lääzım yapmaa, çünkü gitmää başka, hem bizim sţenalara çıkmaa, hem bizim yortularımıza, hem dä başka devletlerä. Saa olasınız, deerim sizä, bölä festivallär, bizim Hederlezlär, bizim yortularımız, başka festivallär, onnar birleştirerlär insannarı, onnar birleştirerlär bizim kulturamızı. Bizim dä var, sizin var kolaylıklarınız, gösteräsiniz bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi, istoriyamızı. Siz bizdä gerçektän nasıl визитная карточка Gagauziyanın, biz hodulanêrız sizinnän. Ani sizin üzünüzdän, sizin oyunnarınızdan bizim dä öter Gagauziyamız başka memleketlerdä. Kutlêêrım sizi. Pek sevindim, ani büün annadım, ani senin dä şansora çocuun, oolun gider kolektiva. Kaç yaşında? 6 yaşında. 6 yaşında. Hem dä, Viktor, kutlêêrım seni, senin için taa Viktorun duudu oolu, taa bir oolu. Kutlêêrım seni, saa olsun çocukların, oolların. Saa olasınız siz, hem dä önderci olarak teklif edäsiniz uşakları kulturaya, çekäsiniz onnarı, onnarı da götürsünnär bölä üüsek missiya, nasıl getirersiniz siz. Saa olun. Saa olun. Saa olasınız, saygılı seyircilär, programamızı ilerlederiz. Studiyamızda, isteerim söleyim, ani bulundu Düzova türkü oyun ansamblisinin horeografı Viktor Gradinar hem dä oyuncu Nikolay Pulukçu. Nikolay Pulukçu. Saa olasınız, programamızı ilerlederiz. Gününüz dä sizin dä gözäl geçsin. Saa olun. Saa olun. Selämneerim sizi, saygılı seyircilär, programamızı ilerlederiz. Büün nişannêêrlar muzeylerin yortusunu. Gagauziyanın kasabalarında hem küülerindä çalışêr 14 muzey: Komratta, Çadırda, Valkaneşta, Beşalmada, Kazakliyada, Avdarmada, Aydarda hem Çeşmeküüdä. Çalışannar koruyêrlar gagauzların tertiplerini, erleştirerlär onnarı salonnarda, angılar yıllarca annadêrlar bizä istoriyamızı hem kulturamızı. Sevindirer bitki yıllarda, ani çoyu açêrlar kendi evlerindä küçük mini muzeyleri çoyu insannar. Bu yıl Valkaneş kasabasının muzeyi tamannadı 50-ci yıldönümünü. Muzeyin fondunda var 6000-dän zeedä eksponat, onnar erleştirildi zallarda. Vasiliy Malçev, muzeyin başı, bizä deyni yaptı bir gözäl ekskursiya. Teklif ederim, birliktä gidelim Valkaneş kasabasına da görelim orada zenginnikleri. Biz bulunêrız te bizim muzeyimizdä. Muzeyimizdä var dört oda. Te biz bulunêrız o odaların birisindä. Etnografiya odası. Elbetki, kendi laf da bizä gösterer. Ani bu, şindi kim bilmeer, bän söleyim ki, etnografikos, iki laf da grek dilindän gelmä. Etnos o halk, a grafikos o da yazma sayılı, halka aaraştırma bir bilim. Demäk, burada bulunêr eksponatlar, ani baalı kär halklan. Te onnar ne kullanêrlar gün-gündän, yaşaması nesoy insanın geçer. Burada var türlü-bürlü, neste eksponatlar. Söleyim sizä ki, burada bizdä, çünkü Valkaneş bir vakıtlar bizä girärdi çok moldovan küüleri dä. Te o Purt boyundan küülär, onnar girärdi bizim rayona. Şindi onnar bulunêr, elbetki, Kaul rayonunda. Da onuştan bizdä burada var eksponatlar diil sade bizdän, ani eger gagauzlardan bizdän olsa, ama var moldovannardan da, sora burada vardı bir vakıtlar bir tek bir ukrain küüyü, o şindi yok, kartada siz onu bulamayacınız. Ama 60-ıncı yıllarda o taa vardı. O Greçen küüyü, orada ukrainler yaşardı. Onnardan da nesä var kimi işlär. Peşkirlär, nestelär, sayılı, nesä var onnardan da. Bulgarlardan bizdä taa az var. Da Valkaneştä yaşêêr bulgarlar da, bizdä taa çok bulgarlar Kayrakliya küüyündän, Kayraklıdan. Neçinki bir vakıtlar, taa 50-nci yıllar, Kayraklı küüyü girärdi bizim rayona. Şindi bizdä, elbetki, bu odada en büük payı kaplêêr te bu düzen. Siz kendiniz dä bilersiniz ki, düzen bizdä vardı eveller herbir evdä. Çünkü düzensiz yaşamak zordu. Zordu. Çünkü te gençlär hiç bilmeerlär, te şindi bizdä var magazinnär, ne istärsän canın var nicä alasın. Ruba mı, ölä ruba, bölä ruba. O vakıtlar bunnar yoktu. Da onuştan insannar kendileri dokuyardılar. Da sora te düzendä diil sade pala, çoyusu te bizdä biler, ani pala, kilim dokuyardılar, diil. Vardı maasuz material dokuyardılar, ani onnarı sora kesmää da ruba dikmää. Da genä anılmış te deyelim, te şindi biz te aaraştırêrız, te çok vakıt aarêêrız, çok yazık, ani bulamêêrız, anılmış kuşaa, kuşak, ani te kırmızı kuşak eveller herbir adamda vardı. Neçin tutardı adamın güüdesini, ölä islää tutardı onu, hem brakmardı, ani suuklamak girsin içinä. Çünkü adamnar bütün gün işlärdilär. O diil nesoy şindi. Bizdä şindi yaşamak, raatlık. Nesoy rahmetli anam deyärdi, yaşêêrsınız nesoy rayda. Da te, deyelim, angı tarafa bakalım, şindi neredän alınalım? Te en evelki köşä bizdä te bu. Te bu te. Burada var ölä işlär, eksponatlar, ani onnar sade muzeylerdä var. Te deyelim, te bu bakırlar, onnar siz bir erdä bulamayacınız, hiçbir evdä, hiçbir tavanda, herbir sarayda. Onnar sade muzeylerdä, hem diil herbir muzeydä dä. Çünkü tam bu bakırlarlan bizim dedelär Balkannardan geldilär. Bu Balkan bir nestesi kabı. Çünkü burada, Basarabiyada bölä işlär yoktu. Onuştan da onnar burada yavaş-yavaş kaybeldilär. Zerä o da demir, o da yıpranêr. Onnar vardı türlü-türlü, te görersiniz, burada bir büüceräk bakır, burası taa küçüräk, taa küçüräk. Biz kendimiz dä annêêrız taa küçüräk. Burada sucaa ısıdardılar, taa hızlı kaynasın diye. Sora burada te bu taa büük te, nesoy imeklär yapardılar. Demäk, bu bakırlar bir anmak Balkannar için. Bizim ana vatanımız için, sayılı neredän biz geldik, te çoyusu taa büünkü günä kadar bilmeerlär, ani hepsi gagauzlar, elbetki bulgarlar da, Bulgariyadan kopma. Orası bizim ana memleket, ana topraamız oradan. Sora elbetki burada yaşayaraktan artık burası bizim ana toprak oldu, bizim boylar. Çünkü biz burada duuduk, biz burada büüdük. Te bölä. Te burada, te bu düzenin yanında var türlü tertiplär, ani bu bizä gösterer, çünkü bilersiniz, ani düzendä taa çok yapaadan, te bu te yapaa da, te bu diil ölä sıradan yapaa. Bu çok evelki yapaa. Bu yapaayı bizä getirdi bir insan, o artık rahmet oldu. Neste, diil o kadar çoktan. O artık yaşlıydı da onun, neste, onun manisinin çeyizindän. Demäk, bu yapaa 100 yıldan çok. Biz kär düşünärdik, deyärdik, kolay da bir aparat, ani yapsın, kontrolünü yapsın da, ani göstersin, ne o vakıtlar koyunnar iyärdilär, nasıl o otçaazlar, neste. Da te bu yapaadan nesoy işlemelär, te siz görersiniz kendiniz. Çeşitli-çeşitli burada var bizdä eksponatlar. Da gösterer. Bence sölemää, burada toplu bizdä hepsi, ne lääzım dokumak için, sayılı yapaa işletmesi için. Sora taa bir köşä bizdä var. Bence sölemää, te bu çölmeklär. Çölmeklär, çünkü o zaman, o vakıtlar ne plastmasa, bän sölemeyim dä, te alalım demirdän dä. Demirdän dä kaplar pek o kadar yoktu. Taa çok insannarda te sarı topraktan yapılma çölmek, te bizdä var çanak ta, başka işlär dä vardı, ölä zanaat ta, çölmekçi. Çölmekçi, te büünkü gündä taa bizdä var ölä bir soy, ani onnara ölä dä deerlär, çölmekçi, onnar ölä dä geçer. Demäk, bu bizä gösterer, ki burada da vardı ustalar, kim yapardı o vakıtlar çölmekleri hem başka işleri. Te aaçlan, aaç ta vardı, ama taa az vardı. Çünkü burada, kendiniz bilersiniz, Bucak bölgesi, kır bölgesi, taa çok hayvancılık için yapma, sayılı hayvannarı otlatmak, bakmak onnarı, büütmäk. Da çat-pat bizdä bulunêr. Te deyelim, burada iki var hamur teknesi. Amur teknesi, şindiki uşaklar onnarı bilmeerlär. Da açan gelirlär ekskursiyalar, bän kimär kerä maus koyêrım onnara soruş, deerim, ani uşaklar, söleyiniz, ne iş bu, ne soy düşünersiniz? Deer, başlêêrlar, ani işte çamaşır yıkamaa. Deerim, yok, diil çamaşır yıkamaa. Deerim, bu amur teknesi. Da başlêêrım onnara annatmaa, ne soy hazırlardılar. Nu, burada iki tekne var. O da bizä gösterer, ani birisi taa küçürek, ani, deyelim, beki aylä küçücüktü, bir-iki kişi, bir-iki can vardı. Bu taa büük, taa kalabalık. Sora var burada türlü demirdän kaplar. Te o gösterer, te sini orada. Hem çok meraklı orada var, görersiniz, te orada iki susak. Susakların yanında var bir kofe içmäk için bir kap, kaynatmak için. O bizä gösterer, ani gagauzlar kofe kulturasını bilärdilär. Biz burada onu kaybettik, Basarabiyada. Çünkü burada kofe yoktu, onu pek bilmärdilär. Ama Bulgariyada, büünkü gündä gidin siz Bulgariyada, orada er köşedä kofe, o su erinä içerlär. Bakarsak şindi bu odanın başka köşesini, biz göreriz orada ütüleri. Onnar evelki ütü gibi, ama doorusu söleyim, bu ütüleri taa bizim analar kullanardılar. Te 50-ci yıllarda onnar taa kullanmaktaydılar. Çünkü te bu elektrik ütülär bizä geldi 60-ıncı yıllarda. Te bunu da isteerim bilsin bizim insannar. O da herkezdä yoktu. Herkezdä yoktu. Da onnar var türlü çeşit. Ölä dä istärsän, bölä dä istärsän. Ama en evelki ütü, sizä göstereyim, te bu ütü. O dökmä, bütün. Hem onu, ani ısıtmaa deyä, onu lääzımdı çok tutmaa plita üstündä, ocak üstündä. Hem olmaa pek kuşku, ani rubayı yakmamaa. En evelki ütü te bu te. Bölä ütülär bän pek görmedim dä. Te bän benim kollegalarıma açan uurêrım, ani onnarın muzeylerinä. Bän bölä pek görmedim. Kär söleyämeyecäm, kaç yıllık o lääzım, 100 yıldan çok lääzım olsun, o mutlak. Çünkü te bölä ütülär, te büünkü gündä dä, te bunnar te. Te deyelim, ani bän biraz öncä annattım. Te bunnar taa şindi dä var. İnsannar kimär kerä yaklaşêrlar, te var evelki ütü, neysä, getireyim, getirmeyim. Bunnar başka muzeylerdä dä var, o sayılı büük problema diil. Şindiki gündä onnar taa bulunêr. Da, azalêr, ama taa var. Hem, elbetki, bir önemli er bizim bu odada alêr te bu sofra. Sofra, çünkü gagauz kulturasında o çok önemli bir tertip. Bu sofrada toplanardı bütün aylä ilerlerdän toplanardı. Hem onda vardı türlü-türlü. Şindi bizdä, ani muzeydä o te bölä, bölä ölçüdä. Vardı onda taa büük, taa üüsecik. Skemnelär dä bunnar ölä sıradan skemnä. Bunu herkez var nicä yapsın. Bir parça tafta, iki-üç orada dal yonmuşlar, paklamışlar, koymuşlar, erleştirmişlär. Sora başladı taftalar bizdä peydalanmaa, da başladı taa delikat skemnelär peydalanmaa. Bu bizä ne gösterer? Bu diil sofra, sofra gibi, sade ani aylä otursun. Burada çok, çok önemli onun şekli. Bilersiniz, o tombarlak şeklindä. Tombarlak. Demäk, te aylä te toplanêr, toplanêr, da o, te bu sofra hep bütün ayleyi bir erä toplêêr. Çünkü bakınız şindi ne olêr. Şindi biz oturêrız te şindiki, deyni masalar, stol, kim ne sölersä, onnarın köşeleri var. Te bu köşelär bizi biri-birimizdän ayırdı. Da büünkü günnän probleması, ne soy insannar biri-birindän uzaklaştılar. Te ayledä dä baba uşak arasında, ana uşak arasında baalantı kopêr. Baalantı kopêr. A burada bütün aylä bir erdeydi. Hem te bu açan oturardılar sofraya, hepsi yapardılar stavrozunu, hepsi yapardı dualarını. Büünkü gündä te çok yazık, te biz sayêrız kendimizi hristian insannar, te kliselerä insannar gider, ama te bän söleyim sizä doorudan, pek ölä görmedim, ani taa oturmadan sofraya dualarını yapsınnar. Da, bendä var tanıdıklar, te yapêrız dualarımızı, neysä, da ölä oturêrız. Da hem kim, nestä kimdän başladardı bu sofraya oturmak? En büük yaşta insandan evdä. Bu ancak da olsun, ne däduları, aylenin dädusu ya da manisi, bakarak kim taa büüktü yaşta. Da o ilkin o duasını yapardı. Dua edärdi Allaha, ani bu bereketi verdi, bu sofrayı doldurdu, ani bu imäk var büünkü gündä. Da sora nestä oturardı, da ilk kaşıı o alardı. Ölä vardı evelki, nestä, adet. Ani en yaşlı insan sofrada ilkin o dadêr o imektän, da sora başlêêr hepsi dä imää. Devleti. Bir dä var sofranın üstündä türlü-mürlü, görersiniz, evelki çanak, kaşıklar çeşitli. Hem te tuzluklar da. Te var burada iki tuzluk, bu deyelim, yonma aaçtan. Te bunda, hem bakınız, burada iki bölüm. Uşaklara sorayım, ne soy düşünersiniz, neçin te bu iki bölüm? Yannıyla onnar, ani tuz lääzım olsun. Bir dadıyla, bir tarafta tuz durardı, öbür tarafta şeker. Deyim, diil şeker. Deyim, o vakıtlar bizim insannar bilmedilär şekeri. O şeker kıtlıydı. Deyim, düüülmüş kırmızı biber. Deyim, o zaman adettä, bizim imeklerimizdä mutlak lääzımdı düüülmüş kırmızı biber. Devleti. Bu da çamurdan da sayılêr, toprakta pişmiş bir tuzluk. O da raritet. O bilä işlär bän may görmedim, söleyim sizä doorudan. Şindi ne bän te annattım sizä, bu sade bir küçük payı. Bunu var nicä taa annatmaa. Çünkü var burada başka eksponatlar da, sayılı bu annatmayı genişletmää. Siz te şindi gördünüz, göreceniz. O bizim kulturamızın en önemli payları. Programa "Eni gün" yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan, GRT kanalından ayırılmayın. Sizä deyni hazırladık haberleri hem dä programaları. Kalın saalıcaklan.